आज मैं दो पॉइंट को लेके बात करूंगा। पहला पॉइंट, ये कुत्ता के लिए बात करूंगा मैं। दूसरा पॉइंट, अपनों के लिए बात करूंगा। पहला, ये कुत्ता ने उनका फेसबुक टाइमलाइन पर कुछ दिन पहले वीडियो किया है। उन्होंने किस तरह से टैगलाइन लिखा है, "दांगाबाज सांप्रदायिक मुकुटहीन।" ये देखो, देखो अनूपनाथ, ये तुम्हारे लिए मेरा पर्सनल मैसेज है। ना तुम्हारा साथ मेरा कोई पर्सनल दुश्मनी है, ना तुम्हारा साथ मेरा कोई जाति दुश्मनी है, ना हम तुम्हारा खाते हैं, लेकिन तुम हमारा खा के जिंदा है। ये बात ध्यान में रखो। अपना औकात में रहकर बात किया करो, अपना औकात भूलो मत। ये मेरा आखिरी and last warning है, ठीक है? अपना काम से काम मतलब रखो, दूसरों की काम में टांग अड़ाने की बिल्कुल कोशिश मत करो। ये अपना घर का, अपना आपस का मामला है, इसको हम सुलझाएंगे। तुम बीच में टांग अड़ाने की कोशिश बिल्कुल मत करो। तुम फेसबुक लाइव में आकर ये सब जो बकचोदी कर रहे हैं ना, ये सब बंद करो, बंद। ये सब बंद करो, जमाना बदल गया। लास्ट वार्निंग दे रहा हूँ, ठीक है? ये जो चेहरा ठीक से देखो और आवाज़ ठीक से पहचानो, नहीं तो क्या होगा, ऐसा टाइम आएगा, मुंह में ऐसा ठूस के मारूंगा ना, भैंचो, 24 आवर्स तुम्हारा नानी खालिदा जिया को याद आते रहेगा, ठीक है? जबान संभालो और अपना औकात में रहकर बात करो नेक्स्ट टाइम। आखिरी and last warning है ये मेरा। दूसरा point, ani dophani o borok rokno ang o kok sanai, norokni bokhorok tamo giyan da hari paibaikha giyan? Ha? Salo sapung rubber dranai, hasing tisanai, a je rang mama bai nogo thangwi nai, yasi busugo som phu phului pesi bwtwi nwngwi bokhorok har heng wngwi nai giyan da hari paibaikha norokni? Ha? Iko omo hai musuk bwsarok norokno tam sai tongno naikhe ko? Ha? Dangabaj sampradayik mukuthin. Buji khna ble tamno sai tongkha? Tam norokni giyan da hari paibaikha no? Rungkhungo da maicha rungkhungo? Ha? Jephru nangwi heno aphru nwng bo party ni hwnwi da borok naisik tongno ba? Khikorok twi sapol da ono, khikorok twi gomorok norokno sapol. Buji kha da? Ha? Tam jabra da puru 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 khe raisa hwno norok. Wak no adar mana rungkhungo da pesi bai plak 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 khe sa hwno. Aswk da giyan kwrwi nwng. Nini takhuk bukhuk no, nini takhuk bukhuk nok kaisa wailai tong. Ha? Nini a wailai mano nugwi ko borok tam sai tong nugwi ko borok. Giyan kwrwi. Giyan kwrwi da hwno. Sisa di. Musuk bwsli rok. और दूसरी बात, अनूप, अनूप को बोल रहा हूँ मैं, ये अनूप को आखिरी बार ऐसा बात बिल्कुल नहीं आना चाहिए बोल रहा हूँ, ठीक है? नहीं तो क्या होगा, ऐसा टाइम आएगा, मुंह में ऐसा ठूस के मारूंगा ना, भैंचोद, याद आ जाएगा तेरा नानी, ध्यान में रखो। Chini dophani o borok rokno bo ang sahoro. संभल जाओ भैया, टाइम आ गया, संभल जाओ अभी। Omo hai natok choli khai choli liya tai hai si. Jora phaikha thansa wngnani tai thansa khe bachanani khorang tisawi nai samni against, o tokma kosom rokni against. Bujikha? Wngya khe ekdin salsa emon jora phai na. Gabordi rogo agi dwrwk dwrwk tanjakmani muitu tong. Ha? Kanchanmala rogo dwrwk dwrwk khe nok sa sokjakmani muitu tong. Muitu khaidi ta pokdi kobor rok norok. A somoi borok bo nwng bo party ni hinwi naiya. Chwng kaisa chwng wailai tonglai kobor hai khe musuk bwchwlwi rok.